Дьыллар-күннэр ааһан истэхтэрин аайы Аҕа дойду көмүскэлигэр бирисээгэ биэрэн олохторун толук ууран сэриилэспит дьон ахсаана улам аҕыйаан иһэр. Билигин биһиги ортобутугар олорор сэрии, үлэ ветераннара ол ааспыт дьулаан сыллар тустарынан араас хараастыылаах даҕаны, кыайыы өрөгөйүгэр кыттыспыт өрө күүрүүлээх үөрүүлээх даҕаны түгэннэри кэпсииллэр. Биир оннук киһинэн биһиги улууспут Бөтүҥүттэн төрүттээх, олох суола эрийэн сэриигэ кыттаһар чиэстэммит, өстөөхтөрү Украинаттан саҕалаан өрөлөлүүнү салайбыт кииннэригэр Берлиҥҥэ диэри үүрсэн, Рейхстагка кини истиэнэтигэр «Мин Саха сириттэн» диэн илии баттаабыт Мария Афанасьевна Слепцова буолар. Мария Афанасьевна олоҕун дьылҕата саха дьахтарыгар тиксибэт сэдэх дьылҕам. Билигин кини Дьокуускай куоракка 87 хаары уулларан төрөппүт уоллаах кыыһын көрүүтүгэр этэҥҥэ олорор. Кыайыы 53 сылын бэлиэтээһин биһиги улууспутугар сэриигэ кыттыбыт дьахталлары чиэстээһиҥҥэ аналларынан сибээстээн, улуус ветераннарын сэбиэтин председателэ Матрена Васильевна Петрова биһи ытык кырдьаҕаска аҕыйах хонуктааҕыта ыалдьыттаан, сэһэргэһэн кэллибит. Көрсүһүү Мария Афанасьевна биир хостоох таас дьиэтигэр буолла. Төрөппүт кыыһа Ирина Романовна Кириллина сип-сибилигин буһан тахсыбыт беляшины остуолга тардыбыт. Үс чаастаах уһун сэһэргиибит онон остуолтан саҕаланна. Новосибирскайдааҕы атах таҥаһын оҥорор фабрикаҕа дэн киирэллэр. Улам-улам ити кэмҥэ иһи бу телевизор көрөөччүлэр билэргит курдук Арҕаа Европа фашистар ыар тыыннара биллэн, сэрии кутталын туһунан кэпсэтии элбиир. Үлэ кэнниттэн Мария Афанасьевна ол сылларга икки сыллаах медицинскэй сиэстэрэ курстарыгар суруттаран дьүөгэлэрин кытта үөрэнэр. Курсу наар туйгун сыананан бүтэрэр, сэрии саҕаланар. Фабрика икки симиэнэнэн үлэлиир буолар. Симиэнэ кэнниттэн киэһэ 10 чааска диэри үөрэх, сарсыарда эрдэ туран үлэҕэ сүүрүү. Аһыыр ас улам мөлтөөн, күҥҥэ 600 грамм килиэп уонна хаппыыста сылбырхай уута эрэ хаалар. Сороҕор үргүллүү түүн кэлбит Новосибирскайдааҕы госпиталга түүн тиэллэн кэлбит бааһырбыт солдаттары таскайдааһыҥҥа үлэлээннэр утуйбакка даҕаны үргүллүү үлэлэригэр сүүрэллэр эбит. Ол сылдьыттаҕына Мария Афанасьевнаҕа 1943 сыл ыам ыйын саҕаланыытыгар сэриигэ ыҥырыллар повестканы тутар. Маай ыйга буоллаҕына это хайа числотын өйдүөбэппин маай ыйга началатыгар миэхэ повестка кэлэр онуоха барабын ону дьэ эйиин бу уонна атын кыргыттар по городу бааллар олору эһигини барытын мунньан ыытабыт Ташкент куоракка онно военнай суох военнай тугу проходи гыныаххыт үөрэниэххит үөрэниини диэтилэр онтон дьэ сөп диэн онтон сарсыҥҥытыгар дьэ кэлиҥ диэтилэр дьэ барабыт ону биһини тугунан ыыталлар поеһынан Ташкеҥҥа Ташкеҥҥа кэлэбит, онно Ташкеҥҥа биһини встречайдыыллар военнай суох. Оҕунан баран дьэ пока туохха олоруохпут дииллэр военнай ити суох диэн Дьэ ити курдук Мария Ташкеҥҥа кэлэн округтаах байыаннай кууруска үөрэнэр. Биир ый карантин, түүҥҥү похуоттар, сарсыардын чугастааҕы холкуоска үлэ үгэнэ салҕанар. Биир ыйынан хорсун кыргыттар байыаннай присяганы ылаллар. Онтукатын Мария Афанасьевна маннык ахтар. Присяга биэрэбит, присяга биэрэбит дьэ ол күн биһи бырааһынньык буолар присяга күнүгэр. Онно дьэ тугу биэрэллэр үөрэтэҕин, тылгын биэрэллэр. Ону дьэ присяганы ылан бараҥҥын дьэ оччоҕо эйиин дьэ военный настоящий военный буолаҕын. Оччоҕо дьэ сразу как-то мин Эрчимнээх, хаттах эрэ күүстээх, уже военнай санаалаах, военнай выходкалаах буолабын. Уже бэйэм бэйэбин уже. Оннукка. Аха. Онтон туох ыйга, август ыйга Нөҥүө күнүттэн сэрии хонуутугар июль айан ыйга саҕаламмыт. кэлбиппит. Украинаҕа Июль таһаҕас кэннэ тиэйэр дьэ вагоннарга олордулаан ыыппыттар. үөрэхпитин Мантан бүтэрбиппит ыла кэннэ сэрии эмиэ ыар буолла тыына онно билигин саҕаламмыт. зачислили Киһилии айанныыр ыыттылар түгэн көстүө дуо? окружные, Быыстала суох фашистар военные самолеттара кэлэн ытыалыыллара, подготовительные буомбалыыллара, курсы онон үксүн Сороготту түүнүн айанныыр буолбуппут диир специальный Мария Афанасьевна. военный Түүнүн даҕаны окружной хара курстар суордуу диэн этэллэр. хааҕырҕаабытынан Ол үөрэнэн хара бүтэн дьайдаах дьэ фашистар кэлэн сержант буомбалаан аатын ааһыталаабыттар. биэрэллэр. Ол Биирдэ оннук сержант аатын айаннаан биэрэн истэхтэринэ баран туох дьэ эрэ куугунуура иһиллибит, туохха кыргыттар хамааннай бары поеһынан ону көрөөрү саба сырсан көһөрүллэр тиийбиттэр, ол икки ардыгар сып-сырдык прожектор уотунан самолеттан элбэх тыккыраат, түөрт эмиэ буомбалаан барбыттар. кыргыттар Кыргыттар кэллэ эрэйдээхтэр биирдэ эмискэ барабыт кымырдаҕас уйатын кыргыттар тоҕо таппыт курдук бурал гына ол түһээхтээбиттэр. баран Ити курдук биһигини араас быһылааннартан туохха мүччү-хаччы туттаран байыаннай чаастарыгар тиийбиттэр. Ол күн куораттара сынньаммыты ааһабыт буолаахтаабыттар, уонна ас Украина аһаабыттар, чугаһаан утуйан истэхпитинэ дьэ ылбыттар. Сарсыныгар самолет оҕус тутан фашистар аҕалан тэлиэгэҕэ самолеттара көлүйбүттэрин биһигини туһунан бомбиир Мария биир Афанасьевна үстэ бу курдук хастыы эмиэ туохтаан кэпсиир. ол бомбежка туран поселоктан оҕус аҕаллылар, оҕус аҕалан бараннар дьэ бу сержант эн бу туоҕу аһы продуктаны оҕуска тиэйдилэр, оччо Украина сыарҕата тэлиэгэтэ глубокай, онно кыстаатылар уонна олор таҕыс диэтилэр, олордум дьэ уонна бар бу суол устун, ону мин хатах билэн барабын, ол хайа чаас кэллэбин диибин. Ону эйиин встречайдыа военнай онно суолга турар буолуохтаах, эйиин встречи гынан көрдөрүө суолгун диэтэ. Ну, дьэ мин ол оҕуспар олорон оҕус Украина диэн обвоженнан мииммэккин саха диэнин курдук. Вожатын ыламмын дьэ бардым, оҕуспун вожатын тугунан таһыйабын, охсобун, түргэтээтээнэ, түргэтээтээтээри. Түргэтээри. Аха. Дьэ уонна арай онно военнай иннибэр арай турар суол кытыытыгар мин тохтоору гынным, ону тохтообо диэ, прямо бара тур диэтэ. Ону дьэ прямо баран истим. Ол арай саат эстэр туора дьэ арааһынай сэрии туоҕа уже эстэллэр, иһиллэр. Оо дьэ чугаһаабыппын не быһыыта дии санаатым. Сотору тиийиэх буоллаам буолуо дии саныыбын испэр. Ол кардыар арай самолет ойон таҕыста. Самолет тахсан дьарай, тигинээн дьарай мин диэки утары иһэр. Оо дьэ, аны бомби гынар ду хайыырды өлөбүн ду тиллэбин ду дьэ бара туруохха диэн оҕуспун арай көрдүүбүн оҕуһум били самолет чугаһаатаан айы оҕуһум иннин да диэки барбакка иннин да диэки барбат ойоҕус Бу диэки ойуур диэки тардаһыйдыыбын, онно убаҕас ойуур баар кытыытыгар суол кытыытыгар ол диэки тардабын суох. Онто чэ хаттахыныамый бай түһүүм арай тураммын диэн түһүүм диэри түһээри гынаспитим уонна ханна да барбыппын да пара бомба тыаһа диэтэ ол таһыгырыыр да таһыгырыыр дьэ эстэр бомба. И мин сүтэрэбин санаабыт сүтэрбиппин өйбүн то есть өйбүн сүтэрэн бараммын охтубутум буолуоттан арай туу да билбэппин оҕуһум ханна да бааттын тоже билбэппин ханна билиэмий охтубут киһи арай солдат миин буолуо көтөҕөн иппитэ да соһон иппитэ да билбэппин арай землянкаҕа сытар эбиппин мин түүн уһуктабын ол эбиэт эбиэттээн баран барбыт киһи это санаабын өйбүн сүтэрэн баран дьэ ол тугу да билбэт буоллаҕым дии арай түүн уһуктабын саллааттаар саллааттаар диибин мин саллааттар утуйа сыттахтара диибин хараҥа потому что хабыс хараҥа ким да откликается гыммат оо дьэ хаттаҕын бары утуйа сыталлар Ити курдук Мария Афанасьевна сэрии бастакы кирбиитигэр киирэн иһэн бастакы контузиятын ылар. Онтон аны Первый Украинский фронт восстановительный батальон икки боевой инники боевой чааһыгар ити кэнниттэн түбэһэр. Фрону Советский Союз маршаллар Косовскай хамаандалыыр эбит ити кэмҥэ. Бу сырыыга дьиҥ чахчы сэрии ынырыгын этинэн-хаанынан балачча амсайбахтаабыт киһи эдэркээн Мария барыга бары бэлэм, номнуо уопуттаах саллаат буолбут этэ. Бу батальоҥҥа үс дьахтар, байыаннай врач, медсестра уонна Мария Афанасьевна повар буолан сылдьыбыттар. Мария Афанасьевна ити медсиэстэрэни бүтэрбитин туһунан биһиги урут кэпсээбиппит иннигэр. Онтон кинини бу уҥуоххунан кыраҥ бэт винтовкаҕын эрэ да кыайан тутуоһуоххун диэн повар курсугар ыыппыттан эмиэ ону туйгун сыананан бүтэрэн ини байыаннай повар аатын ылан сержант званиеланан бу сэриигэ кэлэн хайдах сылдьыбытын ити кэпсии олорор. Онтон дьэ это сарсыарда бэҕэс сырдыыта тахсан көрүөм этэ дьоммун буллахпына хатанар буоллаҕым дии мин манна харгыйан элиэм буолла туга да суох дии саныыбын дьэ уонна сытабыын сытабыын халлаан как будто кыратык туохтуур курдук сырдыыр курдук онно быыкаа түннүк курдук хайаҥас баар онон арай көстөр сырдыыр курдук оо дьэ сырдыы сырдаан эрэр дьэ дьэ туран дьэ барар инибин турар инибин дии саныы ыттахпына арай тыас тыаһа хааман кэлэ саллаах кэллэ ол саллааты сообщи гыммыттар ыыппыт сирдэри барбыт сирбиттэн Онно. Онтон саллаах кэлэн дьэ сержант тыыннааххын дуо диир аа тыыннаахпын диибин онтон дьэ дьэ мин туруоруум диэн туруоран дьэ хонноом анныттан ылан кэннибит икки хонноом анныттан ылар бэйэтэ кэннибиттэн миин анньар иһэр кэннибиттэн тутан ол аҕалла чааска онно аһаттылар быкаатык аһаатым. Ити усталаах уһун сэриилэр усталарыгар араас түбэлтэлэр өссө да элбэх буолбуттар эбит. Арай биирдэ саллааттар иһэр уулара бүппүт. Батальон командира Марияны ыҥыран ылар уонна икки киһини эбии биэрэн баран бөһүөлэктэн уу аҕалалларыгар бирикээстиир. Умайан хаалбыт бөһүөлэк арай биир холуодьас эрэ бүтүн. Аттыгар дьиэ тобоҕо ойдон аҥайан тураахтыыр эбит. Онтон ол таһыгар кырдьаҕас оҕонньор нүксүччү түһэн олорорун көрбүттэр. Эдэргээн саллааттар биэдэрэ көрдөөрү оҕонньорго чугаһаабыттара, оһох төрдүгэр эмээхсинэ ытыы олороро аппайбыт аан элээмээтинэн көстөр эбит. Оҕонньордоох эмээхсин туох баардарын барытын фашистар ылан барбыттар, оттон оҕолорун, эдэрдэрин билиэн туппуттарын кэпсээбиттэр. Биһиги саллааттарбыт быстыахтара дуу, ойдуохтара дуу, биэдэрэ булан, уот оттон уу оргута туруорбуттар. Чэйдэрин сыыһын тула көрөн олордохторун эмискэ үлүгэр ытыалаһыы саҕаламмыт. Арай чугас баҕайы миинэ эстэр тыаһын Мария истэн эрэ хаалаахтаабыт. Биирдэ көрдөҕүнэ, кинини туох эрэ ылан элитэн эрэр курдук үһү. Онтон хабыс хараҕа буолбут. Ити Мария Афанасьевна иккис төгүл контузияны ылыыта этэ. Кыра хатыҥыр баҕайы кыысчаан туохтан да чаҕыйбакка хаһан баҕарар сорудахха барсарга куруук бэлэм буолара. Повардыыр сылдьан бэл сэрии хонуутугар киирээри бинтиэпкэ көрдөһөн турар буолар эбит. Биир дьиэ кэргэн курдук, оҕолорун курдук санаспыт бырааттыы омук уолаттарыгар, саллааттарга Мария ас астыыра, ону таһан аһатара. Бу кэмҥэ биһиги армиябыт Одессаны уонна Днепропетровскайы босхолообут. Итинник сылдьан урусхалламмыт куораттары, дэриэбинэлэри үгүстүк көрөрүм. Биир дэриэбинэҕэ биһиги үс саллааппытын кыыллыы кэбилээн баран ыйаан кэбиспиттэрин көрбүтүм диир Мария Афанасьевна. Биир уол онно көрдөхпүнэ аһара эдэр оҕо этэ. Аһыммыппыан, хайдах курдук ынырыктык кэбилээбиттэрэ оннооҕор ыраахтан көстөрө. Дьэ, суол иэдээн суол буолар эбит диир Мария Афанасьевна. 1904 күһүн биһиги армиябыт уларыйбыта, батальоммут бастакы Белорусскай фронт буолбута, маршал Жуков салайан командалыыра. Онон эт харахпынан Жукову көрбүтүм. Биһиги кини бэйэтэ көр биһигини кини бэйэтэ көрбүтэ. Ол кэнниттэн дьэ Днепры, Белоруссияны босхолообуппут диир. Онтон Польшаҕа тахсыбыттар. Ити 1943 сыллаахха этэ. Бу сааһыгар Висла арҕаа биэрэгэр улахан кыргыһыыга түбэспит. Хас да өттүбүтүттэн элбэх дьонунан өлөөхтөөбүттэрэ диир Мария Афанасьевна. Ол да буоллар биһиги син тоҕо көтөн аны Варшаваны босхолообуппут. Салгыы Лодж, Люблин куораттар босхоломмуттара. Люблиҥҥа фашистар концлагердара баара. Тулата олус ынырык этэ. Дьон баһын уҥуохтара, дьардьамалара онно-манна сытыйыы, ымыйыы, хатыылаах боробулуоха, дьадьулаан хартыына этэ диэн бу Мария Афанасьевна биһиэхэ кэпсии олорор. Онтон салгыы Германияҕа көкөтөн киирбиппит. 1945 сыл ыам ыйын иккис күнүгэр Ириэҕэстээх үрдүгэр биһиги былаахпыт күөрэйбитэ. Истиэнэтигэр ааппытын хаалларарга миэстэ көрдөөн, нэһииччэ булан илии баттаабытын туһунан кини маннык кэпсиир. Берлин границатыгар бэтэрээттиир. Дьонно тиийэммит дьэ онно сүрдээхтик снаряженный упорнай дьэ олороллор били быраактар, фашистар. Ону дьэ биһиэннэрэ дьэ ырааһынай тугунан Катюша это как тигр диэн ким эрэ диэн Катюша последний выпустили танк в общем танканан дьэ биһиэннэрэ танкистар вперед бараллар дьэ биһи кинилэр кэннилэриттэн саалаах автомат и пушка пулемет все что угодно дьэ сэриилээн сэриилээн хас да күн дьэ ытыалаһан ытыалаһан дьэ Онтон кэнники биһиэннэрэ это Жуков диэн там эдэр уолаттар бааллар эбит. Олор атын сиринэн бараннар туохтууллар, бомбалыыллар, бомбалааннар тугу РСТ-ка түбэһэллэр. Дьэ враг оччоҕо куотар арҕаа диэки бараллар кинилэр куотаннар дьэ биһи онтон биһиэннэрэ дьэ флаг ыйыыллар флажок маленький красный онно дьэ биһи это мимо мимо биһи чугаһаабаппыт.